Mae bwrdeistref Sirol Wrecsam wedi datblygu i fod yn dref ddeinamig a blaengar sy'n annog menter ac yn ymdrechu i greu economi fywiog, amrywiol a chynhwysol. Bod yr rhain yn amseroedd cyffroes, mae cynghorau yn wynebu heriannau ariannol, ac nid yw Wrecsam yn eithriad i hynny. Mae gennym lai o arian i wario gan fod llai o arian i'w gael gan llywodraethau y DI a Chymru. Erbyn 2018, bydd Cyngor Wrecsam angen lleihau costau o 45 miliwn o bunnau. Rhaid i ni leihau ein gwariant ac edrych ar ba wasanaethau sy'n hanfodol. Nid yw'n bosib cael popeth. Rydym yn cyflawni'r her hon drwy weithio'n galed i fod yn fwy effeithlon ac yn symleiddio ac yn dod o hyd i wahanol ffyrdd o weithio. Y llynedd gofynnwyd i chi gymryd rhan yn ein ymgynghoriad, penderfyniadau anodd, a rhoesach eich barn i ni. Rydych wedi ein helpu i ddod o hyd i werth 1,10,000 o arbedion ar gyfer y flwyddyn ariannol hon, drwy draws newid y ffordd yr ydym yn gweithio. Diolch i chi am eich sylwadau. Clywson hwn glir gan gymryd eich barn i ystyriaeth. Mae angen i bawb ein helpu ni. Eleni, mae rhaid ni ddod o hyd i 15 miliwn a hanner o bunnoedd o arbedion oherwydd y wasgfa ar wariant cyhoeddus. Mae'r her yn mynd yn anoddach wrth i ni barhau i wella a dod yn fwy effeithlon. Rydym yn cyflwyno'r rhestr newydd o gynigion i gwrdd â gofynion y gyllideb. Helpwch ni drwy fynd ar-lein a llenwi'r ymgynghoriad ar y gyllideb penderfyniadau anodd. Gallwch lenwi'r arolwg ar wrexham.gov.uk neu Facebook neu Twitter. Mae copïau caled ar gael o adeiladau cyhoeddus fel llygelloedd hefyd. Mae'r ymgynghoriad yn cau am hanner nos ar y 7 ar 20 o Hydref.